Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Zedi le 21 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit. 866 ka COVID-19 in ganny anrezistre ziska prezan dan pei, e dapre sif anrezistre yer, plis ki 13,000 dimoun in pran vaksen COVID-19. Fon spesyal pour COVID-19 in resevwar ankor donasyon ozordi, sorti kot diferan lakonpannyen, bann donasyon ki'n ariv anviron 4 milyon roupi. Stasyon ki teste transpor Roche Caiman i rekord en logmantasyon dan lakantite kliyan ki vin teste zot transpor. Nou pas lo bann detay. Minister Lasante i dir ki apre lazournen yer, 13,163 dimoun ti'n fini pran vaksen COVID-19. E se sa ti ganny resorti dan sant konferans ki ti'n fer apremidi. E i annan ankor 22 ka COVID-19 ki'n ganny rekorde dan pei. Sa i fer ki Sesel ti'n ziska prezan rekord 866 ka sa viris. Dan sa 22 nouvo ka, i annan 12 etranze, ki enkli en maren lo en bato Espanyol, kat travayer etranze e set viziter, e leres i Seselwa. I osi annan 35 dimoun ki'n rekipere e zot in ganny large, zot tou zot bann Seselwa. E parey mon'n fer resorti, Minis Lasante i dir ki apre lazournen yer, 13,163 dimoun ti'n fini pran vaksen COVID-19. Sant konferans ti'n resevwar plis ki 2,287, swivi par batiman Trwa Zonn kot Minister Lasante, 2,075, e kot Sant Ladministrasyon Distrik Anse Royale, 2,018. En total pour en lazournen, par egzanp, Mardi, ti 2,187. E ozordi, tou bann sant dan pei in kontinyen donn vaksen. Par egzanp, Grand Anse Mahé, ver 10 er bomaten, laliny ti pe al ase vit, me Anse Royale, ver 4 er apremidi ozordi, ti ankor annan dimoun dan laliny. E yer, Sesel ti anrezistre 81 nouvo ka COVID-19 pour fer en total 844, parmi ti annan 229 ka aktiv e ti osi annan en ka lanmor. Parmi bann ka aktiv, ti annan 183 Seselwa, 25 maren e 22 viziter ek travayer etranze, menm si napa zanfan ki'n admet dan zot bann fasilite avek sentonm COVID ziska prezan, i pa vedir ki transmisyon pa pe arive parmi zanfan e ki zot pa bann porter sa viris. Dokter Jude Gedeon in dir ki lemonn pe apros 100 milyon ka COVID-19 e lakantite lanmor in depas 2 milyon. Me in fer remarke ki tandans mondyal e osi Sesel, se ki sa pandemi pe stabilize. Dokter Gedeon in osi dir ki Sesel i ankor an kontrol sa lepidemi. Dan konferans lapres apremidi, Komisyoner Lasante, Dokter Gedeon, in dir ki okour sa de dernyen zour, zot in rekord trwa cluster bann nouvo ka. Sa i en bato Espanyol ki ti deor pe lapes, e de son bann dimoun in tonm malad abor, zot bezwen reantre dan por pour zot ganny swen. E lefet ki zot annan bann sentonm COVID-19, zot ti ganny pran, izole e teste. E letan sa de teste pozitiv, nou teste bann lezot, sa 32 lezot ki ti an karantenn dan bato. E ladan, 22 lezot ankor in teste pozitiv. E yer swar ankor enn in pozitiv, sa vedir an tou 25, pa 24, 25 nouvo ka pozitiv parmi bann maren. Se pour sa ki i pe enfliyans sa sif 81 ki nou war la. I pa ti pou osi si ti napa sa cluster ki nou'n war dan sa bato lapes. En lot landrwa ki nou pe war en cluster, i dan en letablisman touristik lo Mahé, e apre kot lizin IOT osi, nou pe war, nou pe anrezistre serten ka. E as we speak now, dan lakonferans, i annan en meeting ki pe go on ant zofisye lasante IOT avek Public Health Emergency Operation Center pour desid bann aksyon ki pou ganny pran pour containment. So, an term trend, letan nou get sa graph, sa i up to le 19, sa pik ki zot war la, i koresponn avek sa 81 ka ki ti ganny raporte. Me selman si nou faktoriz sa 21 ka, sa cluster lo sa bann bato lapes, lo sa bato lapes, ou pou war pour dir son trend i ankor still a downward trend. Donk, nou fer repartisyon par distrik, nou war pour dir Baie Ste Anne Praslin, i sa distrik ki'n ganny plis case. E kan sa bann ka i lye avek en lotel partikilye, en resort, me selman i annan bokou Seselwa osi ki'n ganny afekte pandan sa wave Praslin. E mon kontan pour dir Praslin in fer travay remarkab, zot tim ki laba, pour izol bann dimoun ki ti pozitiv, provide swen e sipor, fer zot contact tracing, e zot kapab war en bes ase vitman dan Praslin. E lot landrwa ki lo Mahé ki pli o, se Port Glaud. Sirtou akoz i annan en surge dan en lotel laba, dan zone Port Glaud. Sa osi i responsab pour sa pik ki zot pe vwar la. Me selman, tou distrik in anrezistre ka dan Sesel. E i enportan pour dir ki preske tou departman gouvernman, preske tou landrwa travay, in deza anrezistre at least en ka. So, i nepli ler pour nou gete kote ki annan, kote ki napa, annou zis assume ki partou i annan. Letan sitiasyon i agrave la, si ou panik, ou dir ou perdi kontrol, la ou les sa problenm pran kontrol lo ou. Me nou, nou pa nou vokabiler sa. I kapab antre dan diferan level response, me nou pa kapab dir nou perdi kontrol. Nou annan kontrol en kantite keksoz. Nou annan kontrol bann dimoun ki nou gard andan, nou annan kontrol nou bann dimoun ki nou pe teste. In fact, si nou pa ti pe teste, nou pa ti pou war kantite dimoun. Lefe ki nou pe teste, ki nou pe pick up sa bann cases. Akoz en kantite sa bann case napa sentonm. Se pour sa ou tande Berjaya i annan tan kantite, Avani i annan tan kantite. Zot napa sentonm, pa bann dimoun. Zot bann kontak, e zot ganny anmase. E si nou ti pa ti donn sa bann figir, nou ti, be non, non, zis sa 20 izolasyon, alor nou annan kontrol. I menm zafer ki en sitiasyon ki pe war UAE, ou pe war sa Israel, zot pe fer kantite tes, an menm tan zot pe vaccinate. Sa ki mon per isi Sesel, se ki dimoun pe vin complacent akoz pe konmans donn vaksen. Zot krwar sa vaksen i ase pour protez nou. Si nou pa fer atansyon, nou pou war, it will get worse, still worse, before it gets better. Akoz letan ou konmans donn vaksen, ou bezwen kontinyen pran proteksyon as much letan ou ti napa vaksen. So nou pa'n perdi kontrol, e nou pa le dimoun dir ki zot in perdi kontrol. Akoz sinon, ki solisyon? Dokter Gédéon e Dokter Louange in osi dir ki zot satisfe avek lafason ki kanpanny vaksinasyon pe deroule e ki Sesel i plase trwazyenm dan lemonn an term poursantaz popilasyon ki'n ganny vaksen apre Israel e Lemira Arab Ini. Antretan, i annan 153 pasyan dan bann sant izolasyon atraver pei, enkli de dan kondisyon kritik e de lezot ki sever. Lotorite Lasante Piblik in osi anonse ki zot in ganny en dezyenm lo vaksen ki pou konmans donnen byento pou kouver bann dimoun par lao 60 an e par anba 18 an osi. E Komisyoner Lasante Piblik in osi reponn bann deklarasyon ki parti US ti fer dan son konferans lapres resaman. En konferans lapres ki en parti politik in fer resaman, parti US, ki'n eksprim zot pa satisfe avek lafason ki sitiasyon COVID pe ganny zere en pe dan pei. Par egzanp, i annan en dokter osi ki ti lo sa panel. Zot pa krwar ki sa vaksen ti'n merit konmans ganny donnen vi ki pa ankor ganny aprouve. E la ki lafrontyer osi pe ouver pour tou dimoun, zot pa krwar ki ti'n ler akoz pei pa ankor ariv herd immunity. E bann dimoun ki pli vilnerab, par lao 60 an, osi byen ki bann dimoun anba 18 an pa ankor ganny vaksen. Zot in osi fer resorti ki zot krwar i annan lenterferans dan louvraz Lotorite Lasante Piblik. Ki ou lenpresyon lo la? Nou fer sorti sis pwen kle. Pwen kle. As regards to vaccine, letan nou ti resevwar bann vaccine Sinopharm, nou ti war sa ki en loportinite ki pa pou kapab manke. Letan Prezidan ti anonse ki nou pe ganny sa bann donasyon, nou ti'n deza pe lir bann lenformasyon lo sa vaksen, lo son phase 1 trial, phase 2 trial, bann dimoun ki, pei ki ti'n fer phase 3 trial. E nou krwar se en bon loportinite, nou ti aksepte avek konnesans ki nou pou kapab selman konmans donn vaksen letan bann lorganizasyon ki, be serten pei kot sa vaksen prodwi, i aprouve pour donn sa vaksen. I donn plis lenformasyon. E selman se apre ki nou ganny bann lenformasyon ki nou ti konmans roll out sa vaksen. E nou war pour dir i en blessing in disguise akoz i en moman kot nou ti pe ganny en upsurge dan bann kantite ka dan pei. E mon krwar se enn bann premye pei dan Lafrik ki'n resevwar vaksen ki kapab roll out. As regards bann mezir ki nou pe pran, parey mon'n dir taler, si nou get li lo en plan zis lasante piblik, i vre nou ti pou pran mezir pli sever, me i riske ki sa pilil ti pou fer nou plis ditor ki sa maladi. Si ou konpran mon se dir. Mon pou kanmenm pou dir ki Dokter Herminie i en koleg, i en mon zanmi depi lontan, e dimoun annan kantite respe pour li. In fact, nou travay ansanm kantite lannen. E sa bann mezir ki i pe koz lo la, i korek. I korek lo plan zis lasante piblik, si ou pe get li dan sa dimansyon. Me letan ou met lezot dimansyon ansanm, dimansyon sosyal, ekonomik, lo en plan pli global, ou bezwen annan sa serten midpoint. Letan ou pe koz bann mezir ki ou bezwen pran pour pei. As regards pour herd immunity, parey mon'n dir avan, nou pe travay dir pour nou achieve sa poursantaz ki neseser o pli vit ki posib. Si i ariv mid-Mars, nou pa ankor ariv la nivo immunity dan bann landrwa kle, nou pou revize sa desizyon. Nou pou dir, be, donn nou ankor en pe letan pour nou kapab konplet sa bann vaccination ki reste pour nou kapab, avan ki nou kapab fer sa ouvertir. Mon krwar sa fleksibilite ankor la. Me selman fodre dir, pour dir, dan biznes tourizm, bannla i bezwen serten rasirans ki zot kapab fer bann forward planning, pour zot fer bann forward booking. Airline i bezwen sa kalite lenformasyon. Dan bann landrwa ki vann Sesel konman en destinasyon, i bezwen sa bann lenformasyon, bezwen sa serten stabilite pour zot kapab pran desizyon lo, as regards to marketing, ensi de swit. Bann group vilnerab, nou pou ganny sa vaksen AstraZeneca Covishield ki pou ganny delivre apartir demen ou apredemen. E la, rollout konmanse preske deswit pour bann dimoun ki pli vilnerab. Plis dimoun pe vin devan pour donn zot sipor pandan sa letan kot pei pe fer fas avek problenm finansyel. Zisteman, i annan ankor en seri donasyon bomaten State House. Donasyon ki'n ariv en total anviron 4 milyon roupi an tou. Avek progranm vaksinasyon ki pe agrandi, Minister Lasante pou bezwen plis lekipman. Donasyon ki James Lesperance in fer bomaten State House i a ede avek vaksinasyon lapopilasyon, e Msye Lesperance in fer en donasyon en pe plis ki 200 000 roupi ki pou al ver Minister Lasante pour aste sereng avek. Sa lo lapar son lakonpannyen JHL. Nou pei dan en kriz, nou vin avek en donasyon pour bann lasante, nou donn 100 000 sereng pour nou kapab ed en pe plis dimoun, pli vit posib, ki nou kapab donn sa vaksen, ki kapab ed tou nou bann komite, parey peser, parey bann stevedore, konnen, bann dimoun ki travay avek nou. E nou konpannyen JHL, nou fer bann zafer pwason. Akoz si COVID i tap nou, e nou konnen ki nou kapab met nou stok pwason pour nou bann travayer kapab fini ganny zot bann piki, bann keksoz ki kapab like nou pour travay, pour kapab donn komite pwason. Larestan nef prezantasyon ti bann tyek ki pou al anver sa fon COVID Relief Fund. Diferan lakonpannyen in prezant zot tyek avek Prezidan Wavel Ramkalawan, lakonpannyen HSAV Insurance, Mahe Shipping ek Federasyon Foutbol Sesel in prezant sakenn en tyek pour 1 milyon roupi. Konman en lakonpannyen HSAV toultan annan bann valer ki nou fonksyonn anba la. Par egzanp, nou kapab dir ki pour nou, nou believe dan en devlopman enklizif, kot nou travay avek nou kominote, nou bann kliyan ki avek nou. So, letan pei dan problenm, nou santi ki enportan ki nou osi nou vin devan pour zwe nou rol e fer nou par pour ede. Mahe Shipping, nou krwar ki sa bann donasyon ki pe ganny fer, i a ed pei dan sa bann moman difisil ki i ganny koze par COVID-19. Federasyon Foutbol in resevwar COVID Relief Funding avek FIFA. E enn bann fason ki nou'n deside pour servi sa funding pour donate President's Relief Fund, akoz i enportan pour ed kominote e anmenmtan ed posibilite pour bann footballer, bann coaches, bann referees to be vaccinated. Lakonpannyen Ramani in donn en total 300 000 roupi anver sa fon. 175 000 sorti kot Fondasyon Ramani e 125 000 sorti kot laboutik Grocers. We are hoping this can be used for any medical expenses the government may require to face at a future date, maybe procuring more vaccines or providing any other amenities patients may need at a later date and time. We hope this could help with the cost for fighting the COVID-19 situation now, and either in the way of vaccinations or providing facilities and support. All Weather Builders in prezant Prezidan Ramkalawan avek en tyek 200 000 roupi. Fodre espere ki i kapab ed nou bann dimoun, i kapab ed nou Minister Lasante, tou bann dimoun ki pe travay lo frontline, e osi ki petet i ava ed tou bann biznes, tou bann dimoun ki bezwen. In annan trwa lakonpannyen ki'n donn 100 000 roupi, sa i Adam Moussa, Nou Laboutik ki annan plizyer brans e lakonpannyen Best Way. Mon granper ti vin isi plis ki 100 an pase. E kekfwa ou'n tande avan ki Adam Moussa ti donn lasarite lontan. Toulezour, kanmenm pa ti nanryen ditou, mon ti en kontribisyon sorti dan nou leker, ti napa welfare sa tan. Alor nou ti kontribye. Alor nou deside alor pour nou osi kontribye. Anfen, nou la pour ede. Fodre nou tou nou fer. Konpran? Konman in dir sa, nou deside osi nou donn koudmen. Konpran? Parski i pour Sesel. Bann granmoun lontan in touzour dir, tou gout delo ki ou ranmase i kapab fer losean. Alor, tou sa bann donasyon ki pe rantre la, mon espere ki swa endividyel, swa konpannyen, ler nou met ansanm, i ava fer en sonm ki ava ed sa kriz finansyel ki nou ladan. In osi annan donasyon an deviz e se lakonpannyen KW Investment ki'n fer sa don 10 000 dolar. Although it's a global company, our head office is in Seychelles, we are licensed in Seychelles, and as a result, the owners felt that we should make a contribution back to the economy, especially in a situation like this where the government needs funds to sort out the COVID problem. And we've promised to provide more over time, if need be, as a company, to support the work of the COVID Relief Fund. Donasyon ozordi fer ki sa fon in ganny en total anviron 4 milyon roupi an kontan sa 10 000 dolar. Letan ou azout avek donasyon ki ti ganny fer avantyer, sa fon in resevwar en total plis ki 16 milyon roupi. Antretan, lezot dimoun swa lakonpannyen pe fer zot kontribisyon direkteman dan sa kont kot Labank Santral. Nimero sa kont i 14166. Osi State House bomaten, anbasader Lasin pour Sesel, Madanm Wei Guo, in fer en donasyon 60 000 paviyon Sesel. Anbasader Wei Guo ti prezant Prezidan Ramkalawan avek enn sa paviyon dan prezans Mer Lavil David André. Sa bann paviyon i ekspekte ganny distribye avek lakominote pli tar. Je viens ici pour remettre 60 000 drapeaux seychellois à Son Excellence Monsieur le Président pour répondre à l'appel du patriotisme. C'est un patriotisme qui est vraiment important à ce moment difficile. Avec la pandémie, on est en train de vivre un moment assez difficile, mais c'est avec le patriotisme qu'on peut réunir toute la nation et on aura plus de conviction pour surmonter les difficultés. En paviyon i senbol nou nasyon. E sa senk kouler, si ou le, i senboliz tou sa ki nou pe reprezante. E si sak lakaz, si sak fwaye i kapab anmenn en paviyon lo zot lakaz, i ava montre sa sans apartenans, sa sans patriyotism e solidarite ki nou anvi propaze dan nou pei. En dizenn zenn sorti dan distrik Baie Ste Anne Praslin in zwenn ansanm avek bann travayer lasante e manm proporsyonnel LDS dan Lasanble Nasyonal, Madanm Doyace Poris, pour fer en donasyon avek lopital Baie Ste Anne. Sa ti posib avek led plizyer lantrepriz, 99 Ship Chandler, Farish Supermarket, restoran Bonbon Plim, Aqua Cool, Villa Aya, lotel Archipel e Lemeria e lezot biznes ki Msye Achille Savy in kontakte pour donn bann prodwi e materyo esansyel ki servis lasante bann pasyan i servi. Sa donasyon ti fer kot lopital Baie Ste Anne. En zenn Baie Ste Anne, Tania Renaud, i dir ki zot pou kontinyen ed lakominote. Nou'n deside pour nou fer sa donasyon akoz nou war sa viris pe afekte nou kominote en kantite, pa zis Praslin, me Sesel an antye. Prezan nou'n deside pour nou vin donn sa lopital Baie Ste Anne sa led, bann pti kontribisyon ki nou kapab ede, akoz nou war zot mank en ta keksoz. Prezan nou'n deside pour nou vin donn nou sipor, akoz nou konnen i pa fasil pandan sa bann letan. Parey bann dil servyet, zorye, bann keksoz toulezour de baz ki zot pou servi, ki kapab manke, sanmenm ki nou rod sa bann sponsors pour nou kapab donn zot ozordi. Nou menm nou zenn, nou'n kontribye en pe dan nou pos, me apre nou'n ganny bann sponsors ki kapab ed nou, soutenir nou en pe pour nou kapab fer sa posib. Anytime ki annan bann keksoz, nou pou ede, nou pou la, dan nenport Belize, Lavalas, Zenn Baie Ste Anne pou touzour la pour ede, pour ed okenn dimoun ki bezwen dan Baie Ste Anne, nou pou la pour ed zot. Stasyon ki teste bann transpor Roche Caiman, sa fasilite pe demann son bann kliyan pour rod en lapwentman avan zot vin laba. Sa i vin a en moman kot en kantite kliyan pe vin an menm tan kot sa fasilite pandan restriksyon COVID-19 ki pe limit son ler louvertir e sa pe met en kantite presyon lo sa servis. Bomaten, stasyon ki teste veikil in vreman okipe zis parey dan bann dernyen zour. En kantite dimoun in anmenn zot transpor, menm si zot napa lapwentman. E sa pe met serten presyon lo sa stasyon akoz restriksyon COVID ki ti vin an fors o komansman sa mwan. Avan bann restriksyon ki annan pour fer avek pandemi COVID-19 ti vin an fors, sa stasyon ti ouver depi 8 er ziska 4 er. Me la, i pe bezwen ferm en pe pli boner. Se pour sa ki pe demann dimoun pour met en lapwentman, zis parey Msye Serge Michaud in fer. Mon ti met mon apwentman, savedir ler mon vini la, mon bezwen esper mon tour. Si ou pa met lapwentman, ou bezwen esper ziska dernyen er. Mon dir tou dimoun korpore, pasyante, mannyer sitiasyon i ete la, nou bezwen esper sakenn nou tour, pa bezwen enerve, ou war. Me pa tou dimoun ki'n swiv legzanp Msye Michaud. En kantite dimoun i esper lo dernyen minit ki zot patant transpor pe al fini pour vin teste zot transpor pour ganny en sertifika si i ankor lo bon leta pour roule lo semen. E bokou zot pa met en lapwentman. Akoz ou war bokou dimoun, bokou dimoun kontan vin boner pour teste, akoz parey ozordi nou ouver nou 8 er mwens en kar, pour nou kapab tir sa bann backlog. E osi nou vwar kot i annan bokou bann dimoun ki patant in expire, ki pa'n met apwentman. Akoz la nou pe roul bokou lo apwentman nou. E bann dimoun ki napa apwentman zot vini, prezan sa i koz sa presyon lo nou. E nou, nou bezwen fer sir ki kanmenm nou ti retournen, me selman apre zot reste e i vin sa, sa ki ou war ki bomaten napa bokou transpor. I annan bann dimoun ki pe sey zot sans, ki napa apwentman pour sey antre pour zot kapab ganny en servis. Kan dimoun napa apwentman, ki arive? Zot servi a bann dimoun oubyen zot fer kek alternativ? Well, otan ki posib nou donn zot sa lasistans. Me parler osi nou dir zot vin lannmen, e la lannmen ler ou vini, zot vin lo en lalis ki bann dimoun ki vin sort of apwentman pour nou kapab deservi zot. Msye Denis i dir an vi sitiasyon kot zot bezwen ferm pli boner, zot pe bezwen reorganiz travay. Nou ti pe koup team an de, pour nou kapab fer de shift, pour nou kapab protez nou bann travayer, ki pour nou pran kont osi ki si enn nou travayer la i ganny COVID, teknikman nou paralize. So, la pour ozordi, depi Lendi, nou pe travay full swing, akoz lakantite transpor ki ti'n deza booked, OK, pour nou kapab fer sir nou kontinyen donn sa servis. E tan ki annan transpor ki'n deza la, ki'n fini met apwentman, nou teste. Nou pa pour dir tel ler nou fermen, non. Pour nou bann manrmay i fleksib. Konsey Minis in aprouv plizyer desizyon dan son rankont yer, prezide par Prezidan Ramkalawan, parmi annan regilasyon ki otoriz litilizasyon serten prodwi medikal oubyen materyo ki servi pour detekte, trete e anpes COVID-19. E sa, menm si litilizasyon sa bann prodwi pa ankor formelman ganny aprouve, me ki bann data pibliye par bann lenstitisyon medikal i montre ki zot annan plis benefis ki risk. Konsey Minis in osi aprouv lamannman dan regilasyon broadcasting ek telekominikasyon. Sa i donn bann lakonpannyen ki fourni servis kart prepaid ki kontrol lavant sa prodwi e ki anpes lavant sa bann prodwi avek kliyan ki annan mwens ki 18 an. En lot desizyon Konsey Minis i laprouvasyon pour gouvernman aksepte en sipor bidzeter avek Labank Mondyal ki target sirtou sekter proteksyon sosyal. Lentansyon se pour asire ki sistenm proteksyon sosyal i soutenab e pour fer sir ki bann ki benefisye e ki kapab travay i ganny sa sans antre dan lemonn travay. Konsey Minis in osi diskite e aprouv propozisyon pour bidze 2021 ki pou ganny rafinen e pli tar pibliye dan Gazet Ofisyel. Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz ti bezwen enterveni bomaten pour retir en zonm 29 an ki ti'n pri dan en pick-up swivan en aksidan La Misère. Lapolis i dir ki se lavwa en zonm ki ti enform zot lo sa aksidan par telefonn ver 7h40. Sa aksidan ti ariv dan kontour La Misère avan larantre kot bann mwann e sistenm tretman delo PUC. Lapolis i dir ler zot ti ariv kot aksidan, zot ti zwenn drayver ki ti'n sorti dan pick-up e dir zot ki i ti sorti Port Glaud e pe al dan direksyon lavil. Dapre drayver, en bis SPTC in overtake li zis apre sa kontour e tap son pick-up e fer ki i ti perdi kontrol e al tap dan en poto elektrik lanmenm dan bor. Sa semenn, nou'n aprann lanmor de leser e la i osi annan Per Isidore ki'n mor. I ti Lostrali. Per Isidore Vijaya Kumar, ki ti annan 69 an, ti pret parwas Saint Antoine Anse Etoile pour 12 an, depi 1993 ziska 2005. En kominike parwas Saint Antoine i dir ki misyon Per Isidore se ti pour anmenn tou dimoun ver legliz san get ras, kouler oubyen stati sosyal sa dimoun. E zot dir ki dimoun ti apresye li bokou pour son liminite, ki ti donn bann konsey bann ki ti bezwen son led e ti kontribye bokou anver lavi spirityel bann parwasyen. E Ser Bernadette Yokoro ki ti mor Lendi, son servis lanterman in fer ozordi dan lasapel kouvan Saint Joseph de Cluny e in antere simityer Beauvoir La Misère. I ti en manm kongregasyon kouvan Saint Joseph de Cluny e i ti annan 77 an. Ser Bernadette Yokoro ti ne Zapon le 16 Oktob 1943. I ti rantre novisya Madagaskar le 22 Zilyet 1963. I ti fer son premye ve konman en relizyez a laz 22 an dan legliz Bon Paster, Mont Fleuri. Ser Bernadette ti en ansenyan par profesyon, in ansenny dan diferan lekol lo Mahé, enkli lekol ledikasyon e politeknik. Apre son retret dan ledikasyon, in kontinyen ansenny katesis bann zanfan. I ti prepar zot pour fer premyer kominyon e lakonfirmasyon kot International School. Epi mon'n fer 3 an konmsi etid profesyonnel. Apre mon'n fer katriyenm lannen, fer B.Ed, Bachelor of Education. Konmsi, parski sa kolez ti afilye avek Birmingham. Ser Bernadette ti en artis, mizisyen e santez tre talante. In perform dan lakoral legliz e i ti osi en manm Choral and Music Society of Seychelles, kot souvandfwa in perform solo. Ser Bernadette Yokoro ti fet son 50yenm laniverser konman en relizyez an Septanm 2016. An tou, in fer 55 an dan lavi relizyez. Fraz ki ti servi premye zour son parkour konman en relizyez konsakre ti « D'un seul amour, je t'ai aimée, je t'ai gardé ma tendresse ». Ti en gran pa, ou pe fer en gran desizyon. Telman i gran, parfwa, konmsi, i overwhelming, parey nou dir, ou pa ni tro konnen ki mannyer ou santi ou. Selman ou realize, i en gran soz, en gran levennman, en gran keksoz ki pe al fer, en gran desizyon. I ti responsab kominote bann leser Saint Joseph de Cluny Cascade, La Misère e Roche Caiman kot i ti pe reste. Ser Bernadette in antere ozordi dan simityer Beauvoir La Misère, landrwa ki ganny rezerve pour bann relizye e misyonner katolik. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour latansyon.